so far kɛ program mi duŋ. Ɛ jɛn Kuäär mi leny buɔ̱m ti diaal. Gua̱n ɣɔaa. Gua̱di̱n ɛ ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö cakɔ ben nhiamdu kɛ jɛn cäŋ ɛ waŋ. Kɔn ji̱ dueeri gua̱a̱. La lat kɛ ni dueeri kɛ lɛpda. Kä lɛ nɛy kɛ tet kɔ, ca nɛy kɛ wuɔth kɔ, jɛ la ciaŋ ni ciaŋ gua̱a̱. Gua̱di̱n ɛ thiec ni ɣöö käm ni nɛy raar i̱ dueeri gua̱a̱. Lak nɛy la nɛɛku. Tɛn kɛɛl kɔk kɛ jɛn cäŋ ɛ waŋ ni mɛn. Bikɛ moc kɛ riɛtku tin ba nɛy pi̱i̱th gua̱a̱ thiec ni ti̱ti̱ kɛ ciöt Jesus Christ Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Canɛ ba kɛ mal. Canɛ ba kɛ mal. Ci lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ci Kuoth cak cɛ kɔn ka̱m cäŋ in kɛn kɔn mɛ cop rɛy tɛɛkädan. Cäŋ in 11 yɛn kä pay in kɛl yɛn rɛy run ti 2025. A liak tɛkɛ jɛ. Canɛ ben kä pal in jɔak ce̱tkɛ mi la kɔn a la rɛy guir a pal a da̱ŋ. Min nhiam in dee kɔn a kɔn lat ɛ ɣöö dee kɔn rɔ̱dan ŋa̱c. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö di̱t ni bä raan ci kɔn raan bä ŋa̱c kɛl kɛɛli bakɔ baŋ a ti bakɔ ka̱n kɔn nɛy ti ci cuɔ̱ŋ nhiamdun a walɛ kɛ ɣöö bakɔ rɔ lat yɛ. Ɛ tuɔɔk kä ɣän ram in ci baŋ jek kɛ ɣöö bä cuɔ̱ŋ nhiamdun kɛ bo̱th palä. Ɛn dämandun kiɛ gatdun ni Gatluak Gua̱a̱r Nɛr Jɔak. Nɛy tin cakɔ baŋ jek kɛɛl ɛ walɛ. Kɛ tuɔɔk kä ram in cia ni jɛ kɛ kui̱ puɔlɛ pua̱ny. Ram in bi kɔn tiɛm nöp ɛmɔ. Ram kɛl mi ki̱i̱m bɔ kɛnɛ in ci thuɔ̱k duel wal. Ɛ ba kɔn dhil ka̱m ŋi̱i̱c mi thuɔ̱k kɛ duɔ̱p in dee kɔn raan luäŋ kɛ ga̱ŋ kɛ jɛ. Dämandan cɔalɛ Tuut Mat Bol. Kɔɔrɛ ram in ci baŋ jɛ kɛ ɣöö ba kɔn tiɛm. Ciök kɛ kui̱ mucni kɛnɛ wal wa̱a̱li. Ɛ piɛl president kä kɔn gua̱a̱mä kä kɔn ji̱ Gambela Seventh Day Adventist. Ɛ Pastor Thokat ni Alual. Ram in ci baŋ tin kɔ̱kiɛn jek. Ram in bi kɔn tiɛm ciök in banɛ wä dit kiɛ bi ŋi̱i̱c kɛ li̱w bɛ rɔɔdɛ luɔ̱ŋ jɔɔdɛ. Ɛ dämandan ni Elder Ka̱n Ria̱ŋ Ruac. Ram in ci baŋ tin kɔ̱kiɛn jek. Kɛ gua̱a̱th palä muaali. Kɛ ɣöö lär diaal in canɛ thöp amäni tin kɔ̱kiɛn tin kɛn kɔn kɛ luɔ̱ŋ kɛ lat kɛ ɣöö ba pal kɛ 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 jɔw mi jɔw cäŋ banɛ pal kɛ kɛ rɛy lo̱cni kɔn. Ɛ dämandan ni tɛth lɔaac cɔc a kuɔ̱ŋ. Gua̱a̱th in jɔak. Ram in bi ŋi̱i̱c in bi kɔn mi̱eth kɛ ca̱ŋ ɛ walɛ. Ba nhɔk ɣöö ba kɔn lar ciötdɛ duundɛ ɣöö ciɛn ɛ go̱r ɣöö ba lar ɛ ɣän kɛ ɣöö te gua̱a̱th thi̱n kɛ ɣöö ba ben ciöt. Ɛn a nyɔak a päl ɛn. Bi gua̱a̱th ben jɔk kɛ ɣöö ba ciöt ben lat ba ben ciöt kɛ duɔ̱ɔ̱p in ba ciöt kɛ jɛ kɛ kɛn kɔn nɛy tin ci baŋ jek. Gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn wä käth dɔ̱diɛn kɛ ciöl ja̱a̱li. Te kɔn kɛ ja̱a̱l kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw, te kɔn kɛ ja̱a̱l tin ca nhɔk ɛn ɣöö ba kɔn mat pal ɛ walɛ. Tin cikɛ members kä Seventh Day Adventist, but ci kɛn nhɔk ɣöö bi kɛn ben pal ba pal bikɛ lɛ ben tekɛ nyuak ɛ kɔn kɛɛl ɛ walɛ. Dee ciöl yɛn gaat manä kɔ kɛn nyiee manä kɔ ɣöö mi cɛ te ram mi ci ben kɛ yɛ dee yɛ rɔ jiɛc ɛ thil duɔl. Ja̱a̱l diaal tin ci raan go̱r ɣöö bɛ ruac Kuɔth ben ɛ ben liŋ ɛ walɛ kä Seventh Day Adventist kä ciɛ members kä Seventh Day Adventist ciöl ni yɛ kɛ jɔw mi. kɛl ci rɔɔdɛ jiɛc tɛth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ŋäcnɛ bä ɣöö tëë ni ti ŋuan te piny, but kɛ dual ram kɛ wäŋ nath dɔ̱ŋ ken rɔɔdɛ. La̱r kɛ yɛ tɛth lɔaac bä yɛn nɛy tin ci raan ben kɛnɛ math dee kɛɛl kɛ ɣöö bialɛ bä liɛŋ walɛ kɛ ruac Kuɔth. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee kɔn naath dhil ɛ ciöl rɛy nyuɔɔkädan. Baŋ tin kɔ̱kiɛn ɛ kui̱ nɛɛni tin la ja̱a̱l ci raan mi ja̱a̱l kɛ gua̱a̱th mi nan kiɛ dɔ̱ŋ ti gua̱a̱th mi nan kɛɛl mi pal kiɛ cɛ te mi ci lɛ cui̱t kɛ kɔr gua̱a̱th mi bäär mi cop pay kiɛ juɔ̱kni. Ciöl ni yɛ kɛ ɣöö dee nɛy jiäk kɛ yɛ. Yɛn nɛy ti la members kä Seventh Day Adventist ni wän kä ci raan lɛ wä ja̱a̱l. Ciöl ni yɛ kɛnɛ. Ci lɔcdan tɛth. Wi̱i̱ kä 150,000 wä jɛ kɛ nɛy ti ja̱a̱l. Duŋni ɣöö nɛnɛ jɛ ɣöö ci ri̱wdiɛn ti ŋuan ca jiäk ni baŋ kɛ ɣöö cikɛ nyuur jɔk. Rɛy tɛɛkädan wän la kɔn ja̱a̱l la kɔn ka nyuur. Ni ciëëni la kɔn ja̱a̱l la kɔn ka nyuur. Duŋni ɣöö kɛnɛ jɔɔc ɛ tɛmɛ rɛy dolä kä kɔn. Jɔɔc ɛ ɣöö ja̱a̱l diaal canɛ kɛ bia jɔk. Ci kɔn nhiam ci kɔn dhɔ̱ŋ ɛ kɔn. Duŋni dee kɔn jakä ciaaŋdan. Ɛn ɣöö mi ci ram mi ŋi̱i̱c ɛ ɣöö ja̱l mi cia te kɛɛl ɛ ɣöö dee yɛ ka̱m baŋ kolä. Dee kuanɛ jɛn. Duŋni ɣöö ci kɔn rɔ bi dee jiɛc ɛ tɛmɛ. Rɛy ni̱n tin kɔ̱kiɛn te nhiam. Ɛn wanɛ jɛ ɛ ɣöö dee kɔn ja̱a̱l kɔn dee kɔn ba ka̱m baŋ gɔaa ni ɣöö dee kɔn te baŋ ɛlɔ̱ŋ kiɛ gɔaa ni ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dee ja̱a̱l kɔn dee kɛ te cuɔ̱ŋä. Mani tha̱a̱ŋkiɛn ka cuɔ̱ŋä. Ci lɔcdan tɛth bia kɛ mal. Wä kɔn rɛy program ben kɔ̱kiɛn ɛ te jɔk. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ba kɔn wä ba cu kuɛn ɛ kɛ wä ciɛ rɔ bia jiɛc ɛ kɛ bä rɔ jiɛc. Thaak mi ci kɛn kɔn lip cäŋ cɛ kɔn lip leth ca thi̱n guurä ni kɔn. Ba kuɛn ɛ kɛ bɛ ram min ci ŋi̱i̱c kɛ kui̱ puɔl a pua̱ny min ci ŋi̱i̱c bɛ nyɔk kɛ mi guurä jɛ. Kɛ kɔr kä wä ci kɛ thok. Ba gua̱a̱th kɛ kui̱ diɛɛr tɛth lɔaac. Ba gua̱a̱th kɛ kui̱ diɛɛr tɛth lɔaac. Kä nɛy tin ca baŋ jek bikɛ rɔ̱diɛn cu jiɛc ti la Ambassador Choir. Mi ci kɛn thuɔ̱k ba gua̱a̱th kɛ kui̱ choir kɛ ɣöö bi kɛn Baibol bi kɛn ben ciöör. Ciɛ rɔɔdɛ bi dee jiɛc i̱ yɔɔk kɛ ciöör Baibol bi cu ben i̱ president kɛ ɣöö bɛ ram bi kɔn ben ŋi̱eec bɛ ben ciöör kɔn. Ɛ jɛn guir in bi kuɔk kɛ kɔn ciɛ rɔ bi dee nyɔk kɛ mi jiɛc rɔ bä rɔ lɔ jiɛc kɛ gua̱a̱th ɛn jɔ̱ɔ̱n. Ɛn kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r cɛ kɛ gua̱a̱th kɛ. Appoint kɛnɛ Mister Ji̱ Kuoth in ci manɛ kɛnɛ cɛ. Ba din ci lɔcdä tɛth kɔ ci wä rɛy luaadun walɛ. Nhɔk bi mɛn thuɔ̱k cɛ kɔ ja cop ɛn gua̱a̱th. Ba din thiec nɛy kɔ ji̱ la gɛŋ kä kɔmɔ kɛ ji̱ la bo̱o̱th. Ŋak diaal ti nɔŋ rɔ kɛ kui̱ tɛkäda cikɛ la nhiam ba din a ka̱n in cak. Teni kɔ kɛɛl kɛ thiecni kɔ diaal tin bakɔ nöm ji̱ kɔ lany kɛ rɔ ji̱ kɛ jɛn tin Kuoth in tëk mi cakɔ ji̱ ŋic thilɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn dee kɛ rin thi̱n. Ɛn ɣöö kɛ nhökdu kɛnɛ gɔɔydu mɛn ci kɔ kul kɛ jɛ. Bikɛ bum rɛy riŋni kɔ tin da̱k thi̱n. Bi ti kɛɛl kɛ ji̱ cua̱thni. Kua din bä wek kɛ kop bikɛ thiap kɛ ŋuani diaal kɛnɛ mɛ bikɛ thuɔ̱k. Mi cikɛ ji̱ tim kä cikɛ rɔ lany ji̱ kua din. Ɛn nhök bukɛ kɛ a jɔc ni kɛ mɛn ci lak. Bi ti kɛɛl kɛ ni ti kɛ rik kɛ bikɛ gaŋ rɛy riŋni kɛn. Kua din teni kɛ kɛɛl kɛ bikɛ moc kɛ mal kɛ kuaŋ kɛ ni ci kua jiɛɛk rɛy tɛkäda. Bo̱thkɔ kä tin diaal bal kɛ ji̱n bi te nhiamɔ kɛ ji̱n bia jɔkdä. A din liɛm ji̱ kɛ thiec in jɔak kɔ tëk ram mi ti juuc ɛlɔ̱ŋ kɛ juey kɛ tëk duel wan. Cɛ lɛr ɛmɛ nööŋ ba din kä lath yɛ nhiamdu kɔ guic ŋuani diaal a ka̱n kɛ kuɛn ni nɛn ba din kä ŋäc kɛ kɛn kɛn puɔ̱k. Wä kä jɛ kä bi jɛ thiap kɛ tet mɛn bum. Mi nɛy diaal tin cuc tin go̱o̱r kɛ ji̱ ba din bi moc kɛ luäk. Bi ni tëk rik. Ba din kä kui̱c nɛy kɛ ba din duɔ̱kä kɛ kɔ bi ri ken bi ri jakä lɔɔr. Thilɛ kɔ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn ɛn jɛn ji̱n Kuoth in tik mi ji̱ kɛ cak kɔ nhök ji̱n di̱ŋ ŋuan diaal kɛ mɔ. Moc kɔ kɔ nhök rɛy lo̱cni kɔ kɔ bakɔ rɔ nhɔk ce̱tkɛ mɔ cikɛ nhɔk. Mak diaal yakɔ gɔɔyɛ kɔ ciöt Kua̱r ni Jesus Christ. Kɛ warɛgak Jɔ̱ɔ̱n in nhiam. Warɛgak Jɔ̱ɔ̱n in nhiam cukɛ kɛɛl bɛ dhieec. Warɛgak Jɔ̱ɔ̱n in nhiam cukɛ kɛɛl bɛ dhieec wä kä bɛ bärɔw. Ca tha̱a̱ŋ in kulɛ buay. Mɛmɛ ɛ jɛ ruac i̱ cakɔ liŋ kä jɛ kä cakɔ la̱r yɛ ɛn ɣöö Kuoth ɛ buay kä thilɛ muc mi te rɛydɛ. Mi laar kɔnɛ ɛn ɣöö ta̱a̱nɛ kɛ nyuaak kɛ jɛ kä jäl kɔn rɛy muɔth. Kac kɔn i̱ kac kä ci kɔn lɛl ni thuɔ̱k. Kä mi jäl kɔn rɛy buɔyä ce̱tkɛ min tëë rɛy buɔyä ta̱a̱nɛ kɛ nyuaak kam ni kɔn. Kä ci riɛm gatdɛ ni Yecu cuɛɛr kɔn diaal lak raar. Banɛ liɛŋ min gɔaa ku ben ka̱n yɔm. Kuoth kɛɛl kɔn. Mal kɔn. Lo̱c kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn bäth. Ci kɔn waŋdan nɛn kɛn cäŋ wala mi gɔaa. Tɛ kɔn Kuoth ɛ lɛt in ruac kɔ. Cɛ kɔn moc kɛ pual kuany. Kɛ ɣöö jɛn jak kɔn kä tëkɛ. Mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ciötdɛ cɔalɛ Tut Mat. Tut Mat Puɔl jɛn cia liŋ. Bɛ mi dɔt bɛ nyuak.